Пакистанда ірі жол апаты 30 адамның өмірін қиды, тағы 66-сы жарақат алған. Оқиға Пенджаб провинциясының Ханупура қаласына жақын маңда тіркелді. Зардап шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілген. Оқиға орнында тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал жергілікті санақ бюросының мәліметі бойынша елде жыл сайын орта есеппен 9000 көлік апаты тіркеледі. Олардың көбі жолдың нашарлығы мен жүргізушілердің тәртіп сақтамауынан болады.